Un momento sumamente bendishoná. Dios bendishoná tur nos oyentenan ekselente. Awe ta un dushi dia, un dushi djabièrnè i manera bo a kustumbrá na bo emisora faborito, Radio Delta 92.7, e radio edukativo. I den nos estudio nos tin eksaktamente ocho or mas 31 minüt, nan ta bisa Mitad di nuebe. I awe bo a kustumá ku tur djabièrnè mainta bo tin bo programa tan gustá. Nos ke sa homenahe ku entrevistanan interesante. I esun ku ta papiando ku bo awe mainta ta bo sirbidor Angel Barzi ta ekstendé Un kaluroso saludo, sí, na tur nos oyentenan ekselente. Un dushi, dushi, dushi dia. Awe ta un dushi dia, bo a sintié? Un dia sumamente bendishoná. Mi ta pidi Dios pa bendishoná bosnan kada uno. I naturalmente huntu ku nos Nos tin awe e simpática presentadora, dama, amiga, colega, e preciosa beyesa, esun cu e bos angelical, esun cu e bos di cristal, e bos yen di ternura, yen di amor, hunto cu nos awe meinta, Gerda Bon mucha today. Mi por keda serio no. Mi mester hari ora mi tende bunita palabranan aki. Danki Ruman Barsi. Bo merece. Amen. Awe ta djabierne, un gran dia, un dushi djabierne. Nos ta desea nos dushi oyentenan, nos oyentenan manera Ruman Barsi sa bisa, Excelente! Y ami ta bisa y balente! Wow! Un feliz djabierne super bendiciona den compania akinan di Radio Delta. Delta! Ruman Barsi, Ablie. con a bai ke trafico awe? E trafico, bon, ami bisa era bai bon. Ok, great, great. Ok, te ainda era bai bon, Sí. sí. Om a sali cas, bini, corre rustig, Ah. yega, quiere decir, I bo t'ei? Mi por gaña. Sí. Pero wak, bo ta kòrda antes bo ta chikitu, bo ta kore step den otro banda? Bo ta kòrda e kos ei? Nos ta yama e si step, awor nos ta yama e tempu ei nos ta yama e scooter. Ah, ta scooter. Pero no e scooter brrr ku motor, No, ku no, pia no. bo ta. E den tambe ta tin su peligro, bo bai muchu duro bo bo ta bo ta kai, Sí, bo sí. ta dal abou. E ta tin un motor Ami si chikitu. nunka mi kai. Oh! Wel, nos ta kla p'e programa? Sigur Sí, no, sí. nos ta kla awe-meinta. Aha, pero Sí. e lema ta keda atras. E kos ei, mi ta Sí. bisa bo, e lema. Den aña 2021, Cristo Jesus mes ta keda Keda number uno. Den aña 2021, ta Cristo Jesus mes ta keda e number uno. Amen, esei ta nos lema. Yawe meinta bo ta ansioso, no? Pasobra bo a bin kustumá ku semper bai nos tin personahenan sumamente importante i interesante. Yawe meinta esei tambe ta e kaso. Ya, nos tin un persona ku ta destaká den nos komunidat enormemente, un persona ku tin e interes di e pueblo na pechu, ku ta duna su aporte na nos komunidat Na partinan sumamente interesante, importante pa asuntunan ku ta trata netamente di bida i morto. E tin nos bienestar na pecho. E tin mas ku binti aña ta dediká su mes na nos interes, ya, pa bo por tin siguridat di bo bida. Pasobra awemente e persona aki ta un persona bo bisa hopi amor pa hende. ya, dedicando su mes, sí, pa rescatá mas tantu bida di hendenan cu ta posibel. Y awemente nos tin huntu cu nos, sí, un dama masha hoben, sí, masha interesante. Esei mi ta gosa, bo sa cu nos hobennan, ya. Nos mes mag pinta nos hóbennan malu, tin hopi di nan ku ta hasi hopi bon trabou i nan ta un role model. Nos tin un role model bani nos sinta. Sigur sigur bo sa era impaktá mi foral pa su edat hóben ke tin, anto ke tin asina tantu inteligensia ku era mira e importansia ya di e lokual ke ta hasi ya kaba anto a dediká su tempu na dje enton ya kaba esei ta indiká bo kaba kon sabí e persona aki ta ya kon responsabel e ta ya obviamente nos tin huntu ku nos si jufrou señora si Riglen si Riglen Cristina komo si e presidente di asosiashon di tráfiko sigur Sí, na hulandes nan ta bisa veilig verkeer. Vereniging Veilig Verkeer Curaçao. Mi ta kòrda e kos ei ta VVV. Oh, sí. Fecha ki VVV, di ke kos, hopi V. Aha. E kos a keda manera implantá den nos mente tur mucha. Sí. Vereniging Veilig Verkeer. Sí. Sí, awe men ta huntu ku nos e flamante Presidente di e asosiashon Vereniging Veilig Verkeer, un na papiamentu nos ta bis'é? Kon nos ta bis'é? Asosiashon Tráfiko Sigur Kòrsou. Aha. Asosiashon Tráfiko Sigur Kòrsou. Nos ke gradisí bo, señora Riglen, pa aseptá nos invitashon awe meinta. Pa nos ta un gran honor di tin bo huntu ku nos awe meinta. E placer ta di mi. Sí? Ok. Great. Mi tambe ta gradeci bo, Riglen Cristina. Abo encarga cu e asociacion, sorry cu mi ta bisa na Holandes atrobe, Vereniging Veilig Verkeer Curaçao. Conta nos, nos ke sa ta con y door di ken e asociacion aki a wordo funda. Bon dia tur oyente, un djabièrnè bendishoná. Awe ta bira un momento hopi interesante, nos ta papia tokante kos ku pa mi ta mi pashon. Pero e asosiashon aña pasá a hasi setenta aña, ke men e aña ki 27 di òktober e ta hasi 71 aña, kaminda na momento ku e promé tráfiko, e ora e ora e tráfiko a bira muchu mas ekstenso na na Kòrsou, un hulandes a bin Kòrsou, el a mira e importansia, anto el a funda e vereniging, e asosiashon, anto ku awe ta hasi 71 aña. Hopi great. Nos por bisa pabia na nos tur. Nos por bisa ku Riglen a take over di Riglen su tata òf ta bezig ta take over. Kon esei a bai? El a bai outomátikamente? Ora bo drumi lanta soña ku bo tata ta den tráfiko henter dia, anto e ta traha pa bienestar di un alsa seguridat den tráfiko, outomátikamente sin ku bo ke, por ta tabata mi destino, pero bo ta te òf no tabata loke mi ta ke, pero destino mes ta ta guia bo, anto i ya despues ku mi a bira mas grandi ku mi a haña mi rijbewijs mi di mi tin kuminsá dediká mas tantu tempu na e organisashon ke men ta dor di mi tata drumi lanta soña tende na radio tende na televishon mi ta kere asina e pashon a bin. Pero kon bo a wòrdu eduká riba e parti aki? Konta nos un tiki mas na chikitu. Uf, di mes, pero bon, mi tata tabata a tuma e nanan for di aña diesnuebe ochenta i nuebe, ku mi tabata tin seis aña, mi hopi streng, hopi hopi stringente nan ta bisa no, hopi streng den den sigur e parti di tráfiko. Severo. Severo ate e palabra. Nos no por a subi kaya fásil, nos tur kos tabata den Tur bista riba riba nos tabata tene kuenta ku tráfiko. Anto dikon? Interesante. Pasobra e ta promové asina tantu e seguridat den tráfiko ku e no tabata ke pa nos faya ku e e loke e ta bezig kuné. Korekto. Anto outomátikamente normal ku seguidamente ku bo ta sigui krese pa bo por haña rijbewijs, hopi hende ku fecha seis, shete aña nan por a kore outo. Mi promé outo ku mi a drenta ta den mas di diesocho aña ku e meneer a bin buska mi na kas pa kore outo. Mi Ya. ami no tabata por a kore outo, mi no ta den mag di mishi ke outo No. na ningun momento te ora mi tabata kapasitá pa por drenta den den Sí. un outo. Papa duna un bon ehèmpel. Kon su nòmber ta? Pasobra mi ta kere ta konosí pa hopi hende. Si, Rignald Cristina. Aha, Rignald Ah, Cristina. bèrdat. Ma i tende e nòmber. Kopelaga. Sí. Aha. Meneer bo a bisa Riglen, señora Riglen, bo tata tabata a bai dedica su mes na e asociacion Un Trafico Sigur cu e miro pa salba bida di hende. Correcto. Automáticamente bo por mira durante añanan ku e kantidat di outonan a subi, anto kon nos komportashon den tráfiko tambe no a drecha. Anto a base di esei el a disidí ku e ke bai pone su schouder pa no salba bida so, pero pa yuda guia partisipantenan den tráfiko kon pa komportá den tráfiko. Ke men enanan e ta hasi. Ok, boso ta traha hopi duro, nos ta komprendé, anto sigur si bo mira tantu aña ku bosan ta bisa, pero kiko tur e asosiashon ta hasi? Bon, nos ta hasi diferente kos. E parti mas importante ta ku nos ta kolekshoná òf kolektá data ku tin di aber ku aksidentenan registrá. Si aksidente, nos tin un bista di kuantu aksidente tin fin aña diesnuebe sinkuenta ora nos a kuminsá. Anto nos ta nos ta Tur e datonan ei nos ta nos ta obtene pasobra nos ta duna hopi dje informashon einan na Centraal Bureau voor de Statistiek ta puntra hasi puntra nos informashon muchanan di skol tambe di una muchanan di skol di fundeshi tambe tin ora nan ke a traha nan proyektonan di trafiko anto nan ta aserka nos nos tin hopi dato. Banda di esei tambe hopi hende ku ta kòrda nos ta duna tambe lès di tráfiko na grupo na muchanan di tur skol básiko ku awor ki skol di fundeshi grupo shete antes vijfde klas. Vijfde klas korekto. Ku tabata tin e verkeerslèsnan anto Ainda nos ta dunando esei, ku nos tin 60 aña ta hasiendo esei. Kaminda e muchanan di grupo shete òf vijfde klas di antes ta bin serka nos na parke di tráfiko dos bia pa aña, anto nan ta haña nan lèsnan práktiko i teorétiko di tráfiko. Nos tur por kòrda esei, masha Sí, hopi hende ta kòrda pasobra nos tabata tin e skelternan kaminda e muchanan por a hasi uso di dje. Nos komo asosiashon ta beheer, nos ta maneha un parke di tráfiko tambe. Anto e parke di tráfiko banda di ku nos ta duna lès, nos ta habia tambe rekreativo kaminda muchanan ku ke hasi un fiesta por bin hür e parke. Nos ta duna lès pa shofèr di bùs, taksi, turwagen tambe pa e hendenan ku ke drenta transporte públiko. Den e parke? Den, nos tin un lès lokal. Ke nos tin ofisina einana i un lès lokal ke e parti e ta parti den e parti pafó ku e kayanan man ke bòrchi ku lus di tráfiko, anto e parti paden ta e parti teorétiko. Nos ta duna hopi workshop tambe, nos hopi organisashonnan ta yama nos pa duna nos pa nos por duna nan un tiki di e saber di tráfiko, sigur despues ku lei di tráfiko a kambia, anto ku tur e bòrchi straño i e pintura riba kaya ku bo ta haña hopi hende no sa di nan, anto nan ta aserká nos pa nos por duna nan informashon. Keme nos ta hasi Hopi di e parti di konsientisá. I e rotondenan tambe ku a bini, pasobra tin hopi diferente rotonde. Tipo di rotonde, si. Ok. Ker disi boso a hasi hopi riba e parti di práktiko, ya, i teorétiko di e tráfiko riba su mes, bo por bisa maneho di e vehíkulo. Mas tantu konsientisá kon di komportá den tráfiko, pasobra e parti di e parti Tékniko, mi ta e parti práktiko bibia bo ta haña di serka e instruktornan ku ta duna reiles. Sí. Pero nos ta e parti mas pa konsientisá kon pa komportá, pasobra nos a ripará a lo largo di tempu ku nos komportashon den tráfiko no ta esun di mas mihó. Anto esei ta loke nos ke purba alsa, pa nos ta konsiente ku na e momento ku bo drenta un outo bo tin ku wak bo bida, wak bida di Gerda, wak bida di Angel tambe, wak bida di rònt Kòrsou, pasobra bo tin un arma. Den bo man, anto bo por hasi hende daño i bo mes. Ke men esei ta e parti ku nos ta trata na splika hendenan kon importante ta pa kuida otro den tráfiko. Kiko nos tin ku komprondé ora bo bisa ku e komportashon a bai atras? Awor ke bo por mira e unda ku ta nos no ta respetá reglanan di tráfiko, por ehèmpel lus kòrá. Awor ke ayer toevallig mi tabata den tráfiko anto mi a sinta graba un mucha hòmber riba su e ta deliver kuminda, e ta para na lus, su lus ta kòrá. Un auto ta pasa, despues ku lus a bira berde, kasi mi por a konta sigur un dies pa diesdos sekonda, e auto ta pasa den su kora, anto nos ku mester a kore den berde, mester a para ward'é. Para ward'é, Anto ai no. bien kos a drenta mi kabes, e mucha homber ta riba su motosikl, riba su brommertje òf scooter, anto ta bai hiba su kuminda, anto Imaginá bo ku el a bira sali mesora ku e lus a bira bèrdè, e pikòp e lo a yòp'e. Awor, e frekuensia ku hende ta pasa den lus kòrá no era oumentá. Uf, Anto ta debí, e ta debí, tiene ku bisa, ah, debí ku tin mas tantu outo riba kaminda, anto e hendenan ta pasa dor ku nan ta kabes yen. Ta kabes yen òf. Intenshonalmente. Tin faktor ta kabes yen, pasobra awor aki nos a ripará tambe ku hopi ora bo tin hopi strès, debí ku tur e konan ku a pasa, bo sa por ta bo ta pensando kon bo ta yega kas ku sèn pa bo yunan kome, bo kabes ta desviá. Esei ta pasa tur kaminda. Ke mes ta pasa ora bo ta na kas tambe, bo ta E por sosodé. E por sosodé. Pero mas i mas nos ta mira e purá ku nos hendenan tin. Nan no ke para wara pasobra ei nan ta lat, anto nan tin ku kore, e lus ta Kòrá, pero nan sa ke otro un banda ta dura un par di ratu promé ke bira bèrdè nan ta pasa tòg. Anto e tipo ku nan bo ta mira mas i mas gera puntra mi ku nos ta registrá eseinan. Ántes, bèrdat, nos tabata para na puntonan hopi stratégiko, por ehèmpel, Biesheuvel, Santa Maria, kaminda nos ta ta tùrf an algun kos. Hendenan ku no ta bisti faha, hendenan ku ta pasa den lus kòrá, hendenan ku no ta duna preferensia, pero bo ta ripará ku e tráfiko a bira asina insigur ku bo tin miedu di para asta Riba por ehèmpel un kaya asina Biesheuvel ku ta asina trafiká. Ke men bo tin ku wak esei tambe ku nos ku ta nos ku ta protehá bida di hende nos ta haña ku ta difísil pa nos por bai para awor aki eksponiendo nos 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 miembronan nos mes pa para i hasi esei. Pero si bo ta asina den outo bo mes bo mes ta mira kuantu hende ta pasa den lus kòrá. Nos tin un bòchi ku yama stòp. E bòchi segun mi ta pa pa por nada ta para pasobra nos no ta stòp. Nos tin purá, nos ta para na un punto di anchi, nos no ta para pa nos wak, nos ta bula sali. Otro fenómeno ku nos tin nos telefònnan ku a bira un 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 peliger inmenso pa seguridad den tráfiko. Pasobra ke ta bai nos ta bezig, notifikashon bo ke wak, un app a drenta bo ke wak, anto bo ta bo ta bo mente ta kita, bo mente no ta riba tráfiko. Tin hopi aksidente ta sosodé pa motibu di Distraccion di e telefon. Mayoria accidente tog ta preferencia, ta pasamento den luz cora, anto conduci bou di influencia di un of otro substancia cu ta prohibi pa ley, pero accidentenan cu ta pa desvi pa cu ta distraccion con cu bay bin bo no ta haña cu nan ta fatal, pasobra nos ta wak mas tanto pa evita bo por evita accidente, pero bo por evita cu ta fatal si. Anto e hopi bia e ora bo ta bezig ku bo telefòn kesei hopi bia ta un bòt un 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 aksidente hopi chikitu ku bo dal. So hopi bia ora bo ta bezig ku bo telefòn bo no tin un velosidat haltu pasobra bo no por bo no por manehá telefòn i velosidat. Ke mayoria bia bo bo e velosidat ta baha loke bo ta mira kendenan ta kore kome dwars. Pasobra nan ta bezig ku nan telefòn, pero e velosidat bo ta haña ku nan ta baha pasobra nan ta bezig ta atendé ku nan, por ehèmpel, nan telefòn. E ta trese gastunan kuné, eh? E ta trese hopi gastu, pero nos no ke bisa no danki Dios, pero nos ta bisa ku nos ta preferá shen mil bia nos protehá nos hendenan pa aksidentenan fatal, ku nos ta pèrdè bida. Pasobra kon ku bai bin e outo ta blikamente material. Sí. Pero kon ku bai bin bon ke aksidente, pero si bo tin ku puntra nos, nos ta preferá di skohe pa protehá pa no tin aksidentenan ku morto ni herido. Nos tur ke esei bèrdat. I tambe hopi biahenan ta keda inválido. Esei ta e parti ku hopi hende no ta, tur hende kere, ah, el a muri den tráfiko, pero tin hopi hende ku ta keda inválido. M'a papia ku un mucha di mi edat un par di aña pasá, awor ki mester tin 38 tambe, e ta di 36 den momento pa medio di un aksidente el a pèrdè su bista. Ay no. Anto un mucha yòn, vital, den su edat nan hopi hóben, anto pa un aksidente bo ta keme hopi hende nos ta pensa, ah no, el a fayesé, oke el a kaba, no, e hendenan ku ta keda por ta ku un desabilidat ku ta kosta Kòrsou tambe hopi sèn pasobra komo ku nos no tin fondo bo tin ku keda mantene nan ku por ta ònderstaan pasobra nan no por traha òf bo tin ku keda duna nan terapia tur esei nan ta kosta sèn. E un verdriet grandi pa famia. Verdriet sigur sin konta e parti mental ku e persona e famia ta pasa den dje momento ku e keda desabilitá. Pero eseinan tambe bo sa ta aserká e personanan aki? Hopi hende tin difikultat. Nos ta purba aserká e hendenan ku a pèrdè nan famia den e aksidente, pero esnan ku ta desabilidat hopi bia nan tin e bèrgwensa pa e desabilidat ku nan a pèrdè, ke men e parti ku nan a pèrdè. Sí, e akseptashon tambe, no? Sí, esei tambe ta un pasobra e ta mental, no? Promé bo tin ku aseptá ku bo bida a kambia pa motibu di un aksidente por ta Mayoria bia no ta ni bo falta, bo tin ku kuminsá aseptá esei. Anto ban pa bo por verwerken, mi no sa e palabra kon ta, kon pa bo por traha ku e e e parti ei, anto pa bo por wòrdu aseptá. So bo tin ku aseptá bo mes komo m'a pèrdè un bista. Anto si bo mes no Wow. aseptá esei, e ta bira difísil pa Ja. sobrá hendenan. Sí, sí. Mester ègt guia, E ta hopi hopi guia. guia, sí. Sí, Ora sí, bo ta sí. papia tokante di konsientisashon, no? Bo ta konsientisá den e preparashonnan, etsetera. Bo san sa traha riba e parti di wak aktualmente bo ta haña hopi, laga nos bisa, reklamo di komportashon, laga nos bisa, entre dos persona den tráfiko kaminda, laga nos bisa palabranan verbal indesente ta kai, ofensivo, ya. Anto hopi hende tin last di esei, anto nan ta bisa ku e komportashon, hendenan ta sin rèspèt. Intoleransia. Sin toleransia, nan no ta tolerá. Anto nan ta trata manera komo si fuera ya no síviko, no sivilisá. Anto hopi hende ta sinti nan di hurt, mi ta maginá mi ku tin damanan ta sinti nan manera menospresiá, maltratá, ya, pa e vokabulario hopi bia. Boso ta boso ta pensa den direkshon pa konsientisá tambe den futuro? Òf boso ta siña kaba? E ta algu hopi interesante pasobra loke nos durante tempu nos a ripará ku no ta den tráfiko so nos tin e komportashon ei. Nos e komportashon ei fin na kas. Pasobra ora por ehèmpel mi ta bai supermerkado, mi ta para nèchi den rei, mi ta wòrdu mi bùrt pa mi por yega na karniseria, ta bin un hende ku ta kana pasa i ta preokupá kabes ora mi reklamá, bo no tin nada di bisa, ke men bo ta haña el tur kaminda i outomátikamente e komportashon ku bo ta haña ei asta den supermerkado. Sí. Bo ta, bo ta mira den tráfiko tambe. Ke men, e no ta solamente responsabilidat di Asosiashon Tráfiko Sigur Kòrsou pa yuda ku e parti ei, pero e ta, e ta, e ta, e nos mester di juffrouwnan di skol, mayornan, pasobra ta nos tin ku Sí, no? eduká e yu. Juffrouw di skol tambe? Juffrouw di skol, no, juffrouw di skol tambe, e edukador, ke men e por ta, e ta kuminsá na e mayor. Korekto, Si na e yu kas. ta mira ku henter dia tin gritamentu, tin pleitamentu, no ta pidi despensa, so por pasa, a pasa un kos, bo por pidi despensa. Pero e juffrouw di skol ta bisa, por ehempel, ey, ami ta su mama, mi a bin pa siña e nenen ku wiskunde. Anto esei segun mi ta nos eror di mas grandi. Si? Si, pasobra e ta un parti di komunidat. Antes, dia mi ta mas chikitu, si mi sali pafó sin mi mama sa, e bisiña reklama mi. Ke mi entra mi mama, entra juffrouw di skol, pero e sa ku bo por sali, ba puntra mama ku bo por a sali. Anto esei nos tin mester, e edukashon ku ta nos tur su responsabilidat. Pero ora mi bin radio, ku mi no yama bon dia, por ehèmpel, Gerda mester bisa mi, ah señora bon dia. Ke men kosnan chikitu, ke men e no ta, no ta, no ta mayor so, ta trabou di juffrouw di skol, ta di e hardinero, ta di radio, ta di gobièrnu, ke men e ta muchu mas ku e mayor so. Esei ta e komportashon kon nos ta deal ku otro. E ta un lamentabel si bo sinta mira por ta na televishon kon hende ku hende ta kaba ku otro den notisia. Tur eseinan, tur eseinan ta pone ku ami ta mira esei komo ehèmpel ku mi ta sinta ta wak notisia ku mi yu. Ya, e ora ami ta bisa ku e gerensia di radio no mester permití esei, eduká su trahadónan riba esei, pa no aseptá. Kada hende. Sí. Si e e e persona, e doño di radio, e ta permití eseinan, ta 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 e. Pasobra e nan bo ta mira refleho. Pasobra si bo si bo ta un. Pero e no ta e no ta kontribuí na adelanto, na sivilisashon di e komunidat. Kontribuí, ta kontribuí i ta p'esei mi a bisa ku ta kada uno di nos su trabou. Pasobra mi ta kere lo mi por yama mi koke bisiña bisa mi, hey, bo no mag di sa di fiká si mi mama sa. Mi ta kere nos komo pueblo tambe nos ta mester aseptá cierto comportacion. Sí. Ke Mary Glen ta mira duidelijk ku e norma, ku e balornan awor. Exactamente. Sí, nos, nos mester bai Traha alsa riba nan dje. atrobe, nos Sí, mester wak. sí. Glen sa poko di un hende ta bisa mi ku patras di dje ta tin manera un auto, no? Ku músika hopi duru. E tabata hasié nervioso. Hopi hende ta lubida ku distraccion no ta solamente e telefòn selular, pero e radio tambe ku bo ta skucha tin bia, e por ta e radio i e lusnan ku ta blend hende, tur eseinan ta distraí hende. Pasobra ami ta un kos hopi simpel, un kos mi ta konta esaki tur bia pa un hende komprondé ku maske mi ta mi ta papia di tráfiko sigur e por pasa ku mi tambe. Mi tabata riba kaminda di Brievengat i mi tin dos yu hòmber, anto nan tabata pleita, pleita. Mi te ku mi ke bira pa mi taha nan, Sí. distrakshon number un, un m'a bira bèk, m'a mira un señora ta krusa mi dilanti. Wow. Bo ta mira. Ke men, pa bo ripará ku no ta solamente telefòn, pero distrakshon tambe por ta un hende ku ta papia banda di bo, e yunan ku ta pleita, e radio duru ku e e outo bo tras ta skucha. E ora yunan ta pleita, no? Psikológikamente, e kos ei a, e tabata hinderlijk pa bo? E tabata, el a distraí mi pasobra mi ke taha nan. Bo a bira nervioso òf algu asina? Bo ta bira nervioso. Mi ta bisa stuur, anto mi ke, mi ke, mi ke taha nan tambe, pero mi tin ku a E kos tráfiko tabata, e ta tambe. molestiá bo e E tabata gedrag. molestiá, E ta kita bo e ta pas. kita mi Ok, pas, e ta kita, e ta anto, kita bo pas, ok. sí, anto ora Awel, ok. e kon ei ta distrakshon tambe, ke no ta e ta, e no ta e e outo so ku su muzik duru, pero ami simplemente asta e yunan Of ku e ta e telefon. momento ei, mi ta kore, mi tin wak kaya, e yunan ta pleita, mi no sa ki ta pasando, mi mi ta wak den spil, mi ta mira nada, ke men tur esena ta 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 traha. I e Ok, mi kere bisa desgrasia ta bin algu, di mi un kere par bisa algu. Mi sekondo. tambe tin un eksperensia asina, di inkonfortabilidat, sinti mi no konfortabel ora ku mi tende e muzik Ya, masha duru mes, di dum, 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 mi tras, anto e ta hasi mi wak, no, mi ta bisa, e ta hasi mi nervioso, e ta hasi mi nervioso, mi no ta sinti mi confortabel, mi no ta sinti mi dushi mas, mi pas a wordo kita, anto hopi bia mi ta irita, mi ta irita, anto mi ta hasi hopi bia mi ta sinti mi ta bafa e caminda, Laga e auto bai, anto pa mi por sigui. Ya, pero mi a ripará tambe ku e ta hasi mi bira un hende iritá. Ya, masha iritabel, anto un chinchan kos pasa, e ta pone mi eksplotá. E ta afektá bo, no? Na e momento ei mes ora mi tende e muzik ei, ku ta hasi mi asina iritá, Mi ta haña gana di drei bisa e persona ei paga e kos ei. Ya? Mi ta pidié pa pag'é. Anto, wou, mi ta bisa, wak, e persona ei pa ami no ta e persona di mas agradabel den mu, den e mundu aki, den mi bida, den momento ei. Ya? For di akinanan, anto, mi sa ku bo sa di e fenomeno ei. Di e e e e tocamentu Sí, excesivo claro, ei. diariamente bo Bo ta tambe ta dañ'é hinderlijk? Bo sa kiko kos? Esei nos ke purba na den un komunikado ku nos a skibi dos siman pasá, nos mester tin nos mester tin tene kuenta ku hende. Ok. Si abo ta gusta bo muzik duru, ami no. Korekto. Bo mester tin empatia, bo mester tin tene kuenta ku e hende por ta e ta den un momento di tristesa. Ja. Sí, sí. Mi ta menshoná algu. Por ta e ta e ta e ta bezig ta kòmbersá ku su yunan por a bai ku dia di skol. Bo ta strob'é kòmbersá. Ke men Sí. Ja, e respèt, hè? Sí, anto e nan mi ta bisa nos no ta kombibí ku otro. Ja. Sí. Pasobra e e e e muzik ta duru òf un kos ku pa mi mi no sa ku Bosan tambe ta sinti e bròmernan ku ta bin brum brum. Awel si. E ta spanta mi, anto, ok bon, mi sa ku bo ta mi tras, pero no, awor e ta bin pasa den mi banda tambe, e ta ban pa reise, bo ta spanta, anto e koi ta, e ta bòltu, e ta bòltu mi kompleto, e ta pone mi bira un hende ku Irita, pasobra tur kos ta irita mi despues. Sí. Ke auto mi dilanti a Sí. para, el a irita mi un tiki. Sí. Ku ku e yuna a bisa un kos, a irita mi Sí. un tiki. Era cambia henter, era venena, era venena henter bo ser, Porque eh? no tabata tin intencion. No, Pero no, su era su cambia bo, actuacion no? a Ba, a a a irita mi. sí, ba, ba venena Sí. paden, no? Sí, ba daña, ba daña. Sin ku bo ta ke, bo tabata Sin ku bo ta ke, bonbon. bonbon, sí. Sí. Awor bo stan, nos tin un yamada aki dana, no? Nos tuma un yamada. Sí, alo, bon dia, bo ta den aire. Dios bendiciona bo. Danki pa yama. Bon dia, sorry ku mi ta interrumpí bosnan. Mi ta yama bosnan hopi, pero hopi hopi danki pa dor di karakter di hende ku mi ta pa e programa ku bosnan a trese aki. Masha dia Mi ta desea pa mi tende algu asina. Bosan tin gran rason. Manera un base ta bisa mi tambe, mi sa herida mucho pa e bromanan ku ta sona duru duru. Unda ku mi tende nan ta drai wak, mi ta keda wak ku manera. Ah, sistema di telefòn, tur tipo di kos na e señora ta bisa ku ora su yunan ta feita. E tin rason. M'a yama ba, mi ta tarda hopi, mi ta kita un bes e telefòn, m'a yama un bia basta tempu pasá den programa ora Kenepa ta tanto. M'a puntra nan, e sistema ku ta hurt mi tin ora mi kasá ta bisa mi bon, mi tin ku pone mi televishon mi pone pafó tur dia, hortament di outo, hortament, kibrament di kodo. Mi di asina ke no, zonder zonder Hulanda, pidi Hulanda yudansa ku boso nan pone dos helikòpter, anto Hulanda ta kubri e gastu. Ora esun pilot ba, e otro ta subi. Anto e mundu, mi ta bisa e mundu no falta nada, ta nos ta e problema. E mundu ta drai masha nechi dor. Nos ta den un mundu ku siensia ta asina tantu avansá. Laga tra ayafonan algu, meskos ku bo tin remote, ku si un hende ke bai hasi un daño na helikòpter, ora helikòpter ta bula den laria wak den Kòrsou chikitu aki, unda e hende ta kore bai skonde, kore bai skonde, kore bai laga polis. Ta para nan, laga polis bin bin kue nan. So ta tumbia ku helikòpter ta den laria no, el a mira un kos a sosodé, el a yama polis. Mi ke bai muchu largu, pero e kosnan aki e ta dependé tòg di kon bo ta lanta bo yu na kas. Lamentablemente no ta tur hende ta perfekto, pero si ora bo lanta un mucha fe chikitu, mi bisa fe den box, so mi tin dos yu sinkuenta i piku aña, unda ku nan pasa rònt mundu nan ta bisa nos nan ta bon kriá. Nos no ta perfekto, mi tampoko. Pero Ah, si wel, ke sí. programa aki e ta masha masha bon e danki pe. Masha masha danki pa bo tambe señora pa bo aporte balioso. Eh, quiere decir no ta nos so, ya, tin um, last, ya, Correcto. di e asunto di um, laga nos bisa um, Zonidonan exceso, excesivo, den trafico, por ehempel zonidonan di e brommernan excesivo cu ta bin para banda di bo keda bram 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 bram, anto tambe muziek cu ta keda bim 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 bim, e ta iritante, e ta haci bo nervioso, e ta venena bo, e ta pone bo reacciona laga nos bisa agresivo kontra di otro hendenan ku e ta hasi bo ménos tolerante pa ku otro situashonnan, anto konsekuentemente e ta pone bo kousa aksidente tambe. Por pone bo, korekto. Si, pero for djakinan nos lo kere hasi un yamada na nos oyentenan Anto tur pa si bo conoce un persona asina pa por fabor den amor concientise papia cune pa tene cuenta cu otro hendenan den trafico manera juffrouw Riglene a bisa por ta un mama ta bezig ta papiando combersando cu su yunan algo importante den auto pero debi na bo zonido ya, ku eksesivo, dimas, ya, bo ta strob'el den e kombersashon ku su famia ku e tin derecho riba dje, abo ta violando su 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 derecho dor di subi su tereno, ya kada hende. Mi ta kere su privasidat tambe, no? Su privasidat, no? Si, korekto. E nan ta bisa bo derecho ta kaba kaminda esun di otro hende ta kuminsá. Anto, pero den amor, kisas nan mes Tin bia nan ta hasi un kos, nan mes no ta konsiente di e daño ku e ta kousa na otronan. Splika gewoon ki konsekuensia tin. So por ta, bo ke skucha bo muzik, ta bo libertat. Sí. Pero djis splika kiko por ta e konsekuensia ku e ora bo ta skucha muzik ku ami por bira nervioso, etcetera, etcetera. I e peliger. E peliger, sí. Oké, nos tin un yamada mas. Nos tin un yamada. Bon dia, danki pa yama, bo ta den aire. Bon dia, feliz dia pa bo dushi weekend tambe pa bosnan. Danki igualmente. Un bon programa di como san tin name mi ta aprecia di tende cierto cosnan asi. Pero Danki mi meneer. pregunta ta, Si. un ta nos mes ta causante dje cosnan aki? Por ehempel, e bromanan cu ta zona duro, no mi no mi no ta cu mi ta contra nan, pero dor cu nos a lanta den un sistema cu nos no ta worry masha, Asina un bròmer no ta zona duru, no hende na paga tende riba dje, nan ta sali su dilanti ku konsekuensianan ku sa bin. Awor, ora mi bisa asina, i dikon mi ta bisa asina? So si nan no zona, no hende sa ku nan tin. Kual ku ta robes bèrdat? E hendenan ku ta toka duru tambe ta un problema masha serio mes den nos komunidat. Awor, e señora ta papia di e tipikos. What about e outonan ku ta bin ku wiel kontrali? Dikon nos ta laga nan drenta ta awor nos ta bai bringa riba nan? I ta mira na Kòrsou te kos nos tin. Tur kos tin ku bira un problema. Despues nos ta bai traha riba dje. Ki nos pasa pa e kosnan aki? Felis dia pa bo. Masha masha danki pa meneer su aporte balioso obviamente, señora Riglen. Si, mi ta bai debe splika dos kos. E sonido duru e manera bisa ku ora e bròmer no zona, bo no sa ke te. No, bo tin bo bista. Mi no mester tende sonido pa mi sa ku un outo ta aserká si òf no. Pasobra mi por bisa un baiskel tambe. Un baiskel ke men pasobra mi no ta tende baiskel ora no. Gewoon ta bisa nos tin nos bista, anto nos tin ku wak kaya. Ke men e bròmer, dikon nos ta bisa no bula dilanti un bròmer? E bròmer su speed ta muchu mas haltu te na ora ku un outo un outo Dor bula sali su dilanti, ya e broma ta aserkando. Anto nan a kue e aktitut pa avisá pasobra di mes nan ta sunú riba e bròmer, nan no tin nada ku ta protegé, nan ta reis, esei ta loke nan a splika mi, so nos ta sinta ku e tipo di hendenan ei tambe, nan ta hasiel pa avisá bo ku nan ta bai bini. Hala atenshon. Hala atenshon. Pero e no mester ta asina, pasobra ora bo ta para na un punto di hanchi, bo ta mira, bo ta mira kiko ta ta bin, bo tin ku para si bo si bo no ta riba un kaminda di preferensha. Tokante di e outonan man kontrali, e tin di haber atrobe ku komportashon. Pasobra si bo ta si bo ta kore un outo man normal, man links normal, pero bo ta pasa den lus kòrá, anto esun ku tin su stuurwiel rèks, meimei, e no tin di haber ku kon e outo ta. Mi ta kere si gobièrnu tin ku pone un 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 regla kiko ke i kiko nan no ke. Si nan ke pa tin outo di tur banda, habiele, pero nos tin ku kaba ku e e diskushon, pero si e no ke, e tin ku pone kushonnan, nos no ta aseptá tipo di outonan asina pa ekis ei motibu. E promé outo ku a bini na aña diesnuebe sero shete, si mi no ta herá, ku di Henry Ford, e stuurwiel tabata meimei. Wow. Oh, e promé auto na mundu. E promé auto di Henry Ford, Henry Ford. tabata, e stuurwiel tabata Mei, mei. mei, mei. Ni links ni rechts. Ni links ni rechts. Ke men, nos por bin ku e diskushon kua banda e mester ta. Sí. E por ta riba e dak, nos tin ku komportá nos mes den tráfiko. No Korekto. pasa lus kòrá, ora bo mira e bòchi stòp, Korekto, stòp. sí. Ora bo ta riba un kaminda di preferensha, bo tin ku duna preferensia, duna preferensia. Ora tin rotonde, saca bo indicador cu ta richtingwijzer cu hopi hende no ta haci esey. E tipo di cosnan ey nos tin cu paga tino riba dje. Cu e auto ta color blauw of e tin su stuurwiel links of rechts, e comportacion ora bo habri e porta di auto ey, con mi ta bay comporta? Mi stima mi mes, mi stima hende. Ke na e momento cu mi drenta auto mi sa cu mi tin un core na drechi pa mi proteha mi bida cu di gerda. What about un Meskos ku un outo tin un un pitu, un tuter, anto un pregunta no, nan por pone un un pitu riba un un bromfiets tambe? Bo sa, den lei ta bisa bo kiko tur un outo mester, kiko tur un brommer tin mester. Manchi ku brommernan tin pitu. Ok. Pasobra wak mi ta komprondé ku e meneer ta bisa ku bo ta hasi, laga nos bisa, un zonido, bo ta raise, ya, hasi zonido duru pa advertí esun ku ta na e krusada pa e no sali bo dilanti. O mi ta bisa na lugá dje esei, un bo pone un pitu riba e bromfiets. Brommer nan tin pitu. Ta tin un tempu tambe ku nan tabata sende nan lusnan. Pero awor nos ta sinta duna nos otro un caso. Awor ami cu mi muziek duro, cu e brommer of e auto pita, pasobra mi ta biniendo, mi ta, e pito tei, nos ta con, nos, masha di nos tin tendencia cu pito tei pa cuminda, tut tut, ayo. Pero pito tei pa alerta di un peliger. Pero ata mi awor ami, bajon den mi auto cu mi muziek dum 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 dum. Mi ta tende pito. Angel ta bin, e ta bira un peliger ta pito mi ta tende. Si, ta berdad. Si. No, Ke men. Pero o tin un punto mas tambe. Ku e bròmernan, nan ta kore, ya mi ta bisa tur, ya, pero e ekseso di velosidat, ya, si mi ta mira un outo, mi ta yega na un krusada, normal mester ta ku bo ta baha velosidat, ya, anto Esei mi ta kere ta e e komportashon korekto. Ora bo ta yega na un krusada, bo sa ku bo ta yega na un punto ku por kousa peliger, ya, so un outo por sali bo dilanti krus. So mayoria, mas a yega tende ku mayoria aksidentenan ta sosodé na krusadanan. Pa motibu di no duna preferensia. Pa motibu di no duna preferensia. Anto. Um, foi de aki dana, nos ke tambe manda un palabra na un, un, un famia konosí, bo tin un famia, un konosí, amigu ku bròmer, anto konsientis'é, papia kuné tokante di e peligernan ku e ta laga nos bisa eksponé su mes na dje. Por ehèmpel, ayer mi ta wak riba Nieuw Haven, un mucha hòmber ta ku un pia riba e sia, E ta hope ku un pia, Sino etcetera. komportashon. Bo Anto, mira kimi wak, kimi. ami ta Sí, komprondé, mi ta komprondé e asuntu di bròmer ku outonan tambe na man links. Outonan na man links ta mas ekonómiko i hopi hende por hasi uso di nan, por kumpra nan, Korekto. etcetera. Nan por tambe por bai skol, hiba nan yunan skol, etcetera. Ya, anto mi ta komprondé esei. Anto e parti di ekseso di velosidat etcetera tambe ta bon pasobra wak un bròmer tambe ta un medio di transporte e ta pero mi ta mira na Kòrsou akinan ku hopi hende ta us'el laga nos bisa manera Sport. Un show òf un laga nos bisa distraishon un hòbi etcetera masha bunita nada kontra Pero tambe bo ta mira ku e ekseso di velosidat, ya, normaliter un hende mines na Santo Domingo m'a komprendé ta masha hopi bròmfiets tin, pero kon nan ta us'el e, asta e ta us'é komo un bus, ya, pa transportá hende, ta kobra bo pa hiba bo Saliña, hiba bo Santa Maria, hiba bo Santa Rosa, e ta un medio di trabou e ta, traha e ta traha kuné. Anto, meneer, un un comportacion. Un auto ta den trafico, ora mi yega den luz, mi ta bay para tras di e auto cu ta mi dilanti. Ya? Anto, un bromfiets, bo mira, ya, e bromfiets tambe ora e yega, e ta sluit aan tras di e auto cu ta su dilanti. Ya, pero aki nan no. Nan debe para bandi bo, pasa bai te dilanti, keda bram, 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 bram. Anto, siendo ku bo por yega sluit aan tras di un auto normal, para rustig. Kiko e regla ta? Bo tin gewoon para sluit aan. Sí, no? Ok, ok. Sluit aan tras di otro, bo yega. Pero tene kuenta ku bicycle, por ehèmpel, bo por tin dos bicycle banda di otro. Esei m'a Esei ta comprende. riba un, un caminda, que dos Ja. bicycle banda di otro. Pero, de otro banda tambe, si bo tin un bicycle corre, abo como auto por corre banda di e bicycle. Ja. Que mi ta kere a base di esei, e brommernan, pero tin, esei ta e cos. Ta depende con, con fuerte bo ta mira, con bo ta sinti bo mes bida. So sluit aan gewoon manera Angel ta bisa. Sí, Gewoon sluit aan correcto. patras nechi, wara Sí. ora e luz bira, pero no. Bo ke para banda di mi of mi dilanti, Keda race, Rese, race, race, mi di nada di spantami. bisa. Sí. Molestia mi, Molestia hende. hinder mi. Hinder. Anto, mi di, mi por bisa bo meneer, hey, No, pasobra bo ta haña. bai en tiki. Nan ta manda bo. Wow. Nos tin un yamada mas aki ta. Alo, bon dia. Ta den aire. Dios bendiciona bo. Danki pa yama. Ah, danki ruman Barty. Danki. Un hopi bon programa, hopi bon concientisacion. Um, un cos di Barty, mi ta bisa hende, stop di manda hende paga tinu. Paga cu nan di uitmaken, nan paga tinu. Wel, sí. Nos mester bisa, Sende tinu. Tinu ta na tinu. No pag'é, pasobra nos bisa hende paga tinu, e tinu ta wòrdu pagá. Paga e stof, paga e bela, paga e telefòn, paga. Anto bo ta kanselá e kos. Bisa hendenan, ta na tinu òf a lo ménos sende bo tinu. Òf pone tinu. Pone tinu. Masha masha danki. Masha masha sí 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 sí. Ya, e tin rason. E, e señora tin rason. Danki pa bo aporte, obviamente. Ya, ta berdad. Ta berdad, sí. Sí. Palabranan ku nos ta usa, berdad, Sí. tin ora e ta, e ta net lo contrario. Net- Pero nos a sí, sí. kustumá kuné, pero e mes ta berdad pone tinu, Correcto. sende tinu, ta na tinu. Sí. Sí. Riglen, um, e billboardnan tambe ta Tin influensha riba outomobilistanan? Nos no a hasi un investigashon, pero si mi por papia di mi mes, e billboardnan ta kita bo tino. Sí? Sí, pasobra mi ta komprondé pa e komersiante e por hasi su propaganda, pero ripará bon, ora bo ta riba Biesheuvel tin unu tambe grandi ku lus. Sí, sí. Si bo ta un hende ku tin problema ku bista, bo por haña bo ku problema. Pasobra e lus asina kla ku e por stroba bo, e ta des, e ta, e ta distraí bo, e ta deskonsentrá bo. Pasobra pa kolmo bo ke wak kiko ta bai pasa riba e televishon ku nan ta pone ei, bo no sa ke lus a bira kòrá, ke a bira bèrdè, ke men tur eseinan tambe ta un ròl. Nos no a hasi un investigashon, pero Si mi papia ku, por ehèmpel, muchanan ta grita den outo patras, e e e bròmer, yori e bèlbòrdnan tambe. Úniko kos ku mi ta pidi tur bia di nobo e komersiantenan, n'e momento ku bo ta pone un billboard, si bo por pone maske ta un un algu di konsientisashon te abou. Sikiera. Pone tinu. Sí. Òf bisti bo fa. Anto, konomente mi ta bisa ku tur respèt pa tur e komershantenan, por ehèmpel, ku ta bende telefòn, ku ta bende likèr, bo ta pone un propaganda di likèr kant di kaya, anto lei ta bisa mi, mi no por, mi no por stuur bou di influensia, pero bo ta hasiendo un propaganda ku e pasa na tal snèk, por ehèmpel, dal un kok. Anto mi ta haña ku mester nos tur komo komo hendenan riba e isla aki mester kuminsá konsientisá otro. Mi no ta kita bo pan dor di bende bo produkto ku ta por ehèmpel ku riba un paki sigareta bisa bo tene kuenta ku si bo huma dimas bo ta muri. A pone tambe esun bòrchi grandi ku bo ta papia na telefòn, ora bon ora bo ta stuur no papia na telefòn. Kuantu kuantu hende kuantu aksidente fatal tin pa pa motibu di uso di sustansianan prohibí, por ehèmpel alkohòl? Mi no tene huntu ku mi pasobra ta hopi sifra nos tin, loke si mi sa ku awor ta tres, tur e tresnan e aña aki nos tin tres so, pero no. Tres aksidente so? Fatal. Fatal, porque men de hendenan ka muri. No, pa moti, sí, ku nan ta muri. Tres aksidente. Te ainda ta bon. Paso Ah, no, sí. sí, paso Pero cada un ta normalmente di mas. No, e ta di mas, pero nos a tin, nos a En sera aña comparacion. 20, nos a aña pasá nos a sera diesun. Sí. Diesun. Sí, or, Sí, bon, ke esei men, ta si dor mi di wak pan, dor di asina, pandemia. no, pero aña pasá tambe tabatin pandemia. Sí. Ke men, awor ke nos a tene, nos a puro di tene bon, mi ta kere awor ke e situacion ta mas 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 penoso pasobra p'e por ta no ta sali bay trabou ku bo ta haña e trafikashon por ta por ta pasobra si nos no por hasi un investigashon. No, pero bo ke mende bo ta kontentu ke sifra a baha. Si, a baha anto nos ke purba mantené akinan pe keda te akinan. Awor kiko bo ta bisa mi kiko nos tin ku komprendé aksidente fatal pa motibu di ekseso influensia di alkohòl. Kiko nos tin ku komprendé? Bon, awor ki mi no tin esnan huntu ku mi, pero si ken ku ta ku por yama mi riba mi telefòn òf via di Vereniging Veilig Verkeer nos por buska nan, pasobra nos ta hou nan bei si kiko ta e motibunan. Bo ke mende ku si e hende ei no a usa alkohòl, e aksidente no a sosodé? Ta dependé, ta dependé tambe. Si. Pasobra Of tin tin uso diferente di kos. alkohòl ta Klaro, kita. klaro, uso di alkohòl, uso di droga, dikon den momento ei ripará un hende ora e ta por ta fuma, bo ta mira un hende ku a kosa hasi uso dimas di alkohòl, e por kana bon. Bèrdat. Ke men por stuur tampoko. Entonces e ta kana ta zeila, Sí. e outo tambe lo ta zeila. Sí, Esei ta bèrdat. un. Di dos, bo esaki ta Sientífikamente probá, n'e momento ku bo ta bou di kualkier supstansia prohibí, bo bo reakshon, bo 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 reaksi time. Ke si bo ke bende alkohòl òf droga. Droga, tiene ta, ya, nan ta bisa no ta droga pero pa mi pastianan tambe por ta tin bia ku Pastia. un remedi. Si, stimulantenan, ya, no sa, si. Produkto natural, asina, e por pone bo reacciona slow. Ke men den momento por ta ku por ta si bo ta bo ta bai influencia Sí, di hasta papia bo ta alcohol, papia slow. Bo ta papia slow, awo bo ta kore pero bo bo ta Bo mira reaccion ta luz, slow. Pero ke ta luz? Kora of Ja. oraño? Si oraño bo pasa den dje. Pero imagina bo ta oraño, pero te ora ku bo ke yega dor ku bo bo ta slow, bo ta Sí. reacciona hopi Slow. slow, Mhm. bo por ocasiona accidente. Por ehempel, si bo ta cruzando kaya, si bo ta bai un influencia, Te ora ku bo ke brek su karbon, bo tin ku manda señal den tur e e supstansia ku bo tin, bo tin ku manda un señal pa bo seleber pa e reakshoná, pa e manda señal bèk na bo pia pa bo por brek, ya ta Ta lat lat. kaba. Ke men e tin un influen ke men bo nos nos ta bisa tur hende ku por fabor na e momento ku bo sa, nos no ke kita bisa bo no tin mag. E hende su bida. Sí. Pero n'e momento bo ta sinti ku bo no por mas, yama un hende bin buska bo. Señor, bo ke bisa mi ku tres hende a pèrdè nan bida debí ku hendenan a bebe alkohòl? No, no, no. Mi a bisa ku e awo te awor ki nos tin tres aksidente fatal. Sí. Anto mi no tabata tin e e motibunan pakiko di aña pasá mi tin algun. Esun di e aña aki ainda mi no a kaba di kompilá nan, pero di aña pasá, por ehèmpel, mas tantu tabata ekseso di velosidat. Ekseso di velosidat. Pero bo sa ke ta laf? Awor aki nos no tin polisnan ku ta hasi investigashon mas. Ántes, na e momento ku tabatin un aksidente, Polis ta bin hasi un investigashon. Ke men adelantá bo sa ku e persona aki por ta el a haña por ta un atake kurason òf e tabata bou di un un supstansia prohibí òf e tabata kore muchu duru. Awor aki bo ta haña nan ta yama forenses. Forenses no tin mag di hasi investigashon pasobra nan ta solamente kopilá dato pa manda pa seguro. Ke nan ta loke nan mira nan ta nota pero un investigashon fásil al na lugá no ta tumando lugá. Ta ègt ora tin aksidente ku ku heri ku morto bo ta haña polis por bin hasi investigashon bisa ku an probablemente e persona aki no a duna preferensia. Awor den e sifranan ku señoranan tin bo sa vereniging tin den pasado bo tin 20 aña ya bo ta mira e sifranan etcetera tin sifranan ku ta indiká ku hendenan a a kometé a sufri aksidente fatal pa motibu di ekseso di un supstansianan prohibí. Mi mi por bai sak'é, pasobra den mes a fi aña Pero bo ta na altura, bo mes un sa, mi ta puntra bo kuantu, Precies. kuantu. E ta, e ta, mi ta kòrda na dos mil Tin, diesnuebe, esei si, no, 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 tin, no, si, na tin. 2019 sigur tabata tin dos òf ta tres, un di nan tabata riba Santa Montaña, ke men tabata tin dos òf ta tres sigur ku tabata pa motibu di un substancia prohibi. Mi por bisa ta cua di nan, pasobra nan no ta bisa bo cu of ta droga of ta alcohol, pero nos ta, mayoria bia nos ta asumi Bon. cu e ta alcohol, pero tabata dos of tres na 2019. Ok, no, pasobra ami sa, ami sa cu den pasado, ya, ke disi tur hende sa, entre comilla, cu den pasado cu no ta tin asunto di uso di Asuntunan di supstansianan prohibí, di huma, di hala, etcetera. E tempu nei ta tin alkohòl i aksidentenan fatal tabata tuma lugá pa motibu di uso ekseso di alkohòl. Mi ta kòrda na aña añanan nobenta, nobenta i piku nai ku e asosiashon tabata tabata tin un kampaña hopi riguroso tok di alcohol ke mi ta asumi mi tabata mas yong mi ta mi ta wak so awor keda interesante pa wak pe aña noventa ku nan tabata dus e asosiashon a hasi hopi propaganda publisitario den korant i na televishon tokante di alcohol ke mi ta asumi ku pa e periodo ei tabata tin muchu aksidente no fatal so pero aksidente so nos ta tuma nos no ke niun aksidente. Sí. Ke men es jammer ta esnan ku ku ta ku ta bai laga nos, pero nos ke evita aksidente. Anto mi ta kòrda e añanan ei tabata tin ègt Sí, sí. di di alkohòl pa no bebe ora bo ta stür. Ke men Korekto. mi ta kòrda e Korekto. kon e ta No bebe resona. ora bo ta stür, ora bo ta stür, no bebe. Ke mi ta kere e aña lo Sí. tabata ta hopi hopi aksidentenan ku alkohòl ku nan ku nos no nan nos tabata hasi e propagandanan. Mirando Ya, mirando ku e e uso di alkohòl a oumentá den nos komunidat, ya, spesialmente bou di hóbennan, Relativamente ya, hóben. bo no ta kere ku no ta na su lugá pa bosnan komo un vereniging por konsientisá atrobe riba e partinan? Esaki ta un tema hopi leuk, pasobra mi ta gusta menshon'el. Lamentablemente for di 2010 nos no ta haña subsidio mas, anto esei ta pone ku nos kampañanan publisitario tambe a baha pasobra nos tin un parke ta mantené, anto mayoria di esnan ku nos ta risibí ku ta dor ku nos ta hür e parke di tráfiko, nos ta paga e gastunan operashonal. Kimen loke ta sobra nos ta nada pa nos por hasi Sufisiente. nada pa nos por hasi kampañanan. P'esei nos por papia. Pero hen nos nos sa ku ta um, ta probá ku ora bo mira un kos bo tende na radio kontinuamente Sí. òf bo mira na Sí, sí. televishon, Sí. e ta lanta konsiensia. Korekto. Pero na e momento ku nos no tin e fondo pa hasiel, nos ta purba tur kaminda ora nos haña oportunidatnan asina aki, nos ta purba di aunke tu bai di keda menshoná pa por fabor tene kuenta, no bebe, tur esnan ku nos a papia di dje kaba, pero si nos por haña e fondonan pa nos por sali ei fonan. ku ku televishon por pasa nos propagandanan, ku na radio nan por skucha nos, mi ta kere esei ta e parti di nos no tin e e e financiële Ta mogelijkheden hopi awor. jammer, Pero pasobra ori como sa ta pensa anto pa haña fondo? Bon, awor aki nos a inscribi, nos a komo tin hopi fondo na Hulanda, di di diferente fondsnan, anto nos a kuminsá inscribi na algun di nan. Pero na Hulanda Bon, manera na bon. Kòrsou ku ta fásil ku bo ta djis skibi un kos anto ta haña algu. Ayanan bo tin ku ègt mus, bo tin traha un Sí. proyekto shei Sí, ku henter un ho onderzoek, henter un no? onderzoek ke men Sí. anto nos a sinta ku nos no tin kantidad di hende Mhm. pa yuda nos ke partinan ei pero nos Wow. ta pero onderling nos ta purba Sí. kabi sera e proyekto shei pa nos Sí. por entregá pa nos por wak ku sierto fondonan ta kai for Yolanda ku nos por hasi Ay, esei. Ke Dios, nos a sinta Dios yuda warda. boso. Sí, amen, Pero in sigur. the meantime, kon Riglijn ta pensa ku kada un di nos por kontribuí? Um, Bij partinan di medionan di komunikashon mi ta bisa semper ku si boso tin un espasio, promé ku boso kuminsá bo programa di radio, djis indiká, tene kuenta ku bo ta bo ta riba kaya. Ja. So hopi hende ta bayendo trabou, manera ora Mhm. aki por ta tin hende ta koriendo riba kaya, djis Sí. manda un palabra di konsientisá e persona anochi ora tin un programa ku ta sera, si nan kòrda wak kai, ke men no e kòki ta un responsabilidat di henter Kòrsou. Ke men anto Oké. pe sali nos mas barata tur kaminda ku mi bai na e programa aki mi ta bisa si bo por habri programa duna un frase òf si nos tin niun frase serka nos na vereniging ku por ta radionan ku por puntra nos nami dies di algun slogan manera ta yama nos ta duna pa menshoné den programa ora sera ta menshoná ora ora ta riba kaminda bai poko poko bai lus di tráfiko. Ta di esun tambe ta di bo sa mester ta ta un tráfiko sigur. Ta bon pa nos tur? Si, Ta den di nos. si, anto ta kòrtiku pero e ta E ta, e ta potente. Tremendo. Sí. Sí. Mi grano cos chiquito asina, lo cual hopi bia ta, mi corazón ta haci hopi dolor mirando ke tu bai cu e nan no ta proteha nos muchanan den Eh, auto. eh, e Ki, cos ki, ki bo por bisa dje Nos, no, pa 2020 nos ta kere cuminsa algo caminda nos ta indica e mayornan ku stima nos stima nos muchanan. Nos a kumins'é ku na e skolnan ku ta bin serka nos, en bes ku nos ta duna lès awor aki den den nos lès lokal, loke nos ta hasi nos laga nan wak par di film, na final di e filmnan nos ta man'é splika puntra muchanan kiko nan tur nan mayornan ta hasi, ku nan ta haña ta peligroso pa nan. Anto nos ta hañando awor ki hopi informashon, anto loke nos ke bai hasi ku e informashon aki ta usando e mucha mes, Pa bisa, manera nos ta kuminsá ku un akshon di mara mi fa, pa bisa mi mama, mi tambe ke bira grandi, mara mi fa. Pa e mucha ku ta sintá den e outostoel òf e stulnan patras, hopi hende nos ta lubidá ku patras sintá den outo bo tin ku mara fa tambe, ta protehá e mucha, pasobra si bo ta sintá e outo brek, e mucha por sali bai. Ke men nos ta bezig ta hasiendo via di skolnan mes, ora e muchanan bin serka nos, pa purba di konsientisá nan, pasobra e mucha ta esun ku por hiba e mensahe serka su mama, ku su tata, ku su tutor. Di manera, den bo caso, pasobra bo a hañ'el di bo tata, bo tata lo ta super orguyoso di bo, ta wou abo ta sigui plam'é Pa pa mas nos mucho, tur. sí. Amen, amen, amen. Ok, hopi interesante. E ora pasa rapidamente. Cos cu ta toca nos tur, eh? Sí, so, bo, mi kier puntra na final, no? Pasobra Tin hopi mortonan, aksidentenan ta kai mortonan den nos komunidat, den tur komunidat na mundu. Por ehèmpel, ku laga nos bisa armanan di kandela, otronan ku armanan, laga nos bisa nan ta bisa arma blanku, kuchú, etsetera, ya. Anto tráfiko tambe ta un área kaminda hopi mortonan ya ta kai den un komunidat. Anto ta pa esei nos ta haña ku ta hopi importante e trabou ku señora Cristina ta hasi komo presidente di Vereniging Veilig Verkeer, un tráfiko sigur, ya, pasobra ta einan e mortonan ta kai. Pero Anto mi por puntra, un tráfiko ta vulnerabel e ori? Sí. Bo por konsider'é asina, no? Tráfiko ta hopi vulnerabel. So manera e señora ta bisa, e vehíkulo e ta para bira manera un arma. E ta un arma, anto mi ta bisa tur e ta un arma legal. Pasobra, Ah, sí. sí, pasobra bo ta tende den dje, Legal. bo por kore dal un hende ke a mat'é. Ke men Sí. nos ta bisa tur hende ku den momento ku bo ta konsiente ku loke bo tin einan ta un arma legal, Sí. ta konsiente ku bo tin ku protehá bo mes i protehá otro. Sí, es decir, e ta un, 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 un segment, ya, caminda un área, ya, caminda mortonan por cai. Si bo no ta cauteloso, bo ta perde un ser kerí of bo mes ta perde bo bida. Anto ta hopi lamentabel, so bida di hende. Ta impagabel. Sí. Anto ta p'esei nos kere konsientisá awe meinta pa nos den tur amor, pa nos tin amor pa nos koleganan den tráfiko. Sí, ku e shofùrnan ban di nos tene kuenta kuné, tin amor p'e, e tambe ta un ser humano. Enton laga nos stima otro den tráfiko, yuda otro den tráfiko. Nos ke duna señora Siglen e último palabra, sí. Pa mi ta un placer enorme pa bin den un programa. Tabata pa mi un programa ku no sa papia muchu detaye tékniko, di sifra, di análisis, pero tabata un ègt un un kòmbersashon masha dushi mes. Mi ke bisa e oyentenan, Dios ta stima nos, anto El a duna nos e abilidat pa stima otro. Laga nos stima otro no na kas so, no na skol so, no na iglesia òf misa so, pero stima otro den tráfiko tambe. Pasobra kada un bida ku bai pèrdí ta un bida di mas. Wow, sigur, sigur. Laga nos kòrda tambe riba nos hende grandinan. Un tiki mas kompashon, un tiki Pasenshi, tolerá, en kombibí ku nos hendenan den tráfiko. Ke mi hende ta para den lus di tráfiko ke tarda un tiki, no pit'é. Dikon e ta para? Pasobra e por imaginá ku tin un outo ta bai pasa. Men duna nos un tiki chèns, laga nos ta un tiki mas tolerante den tráfiko. Bunita, sí. E parti di pitamentu, ekseso tambe. Por fabor, laga nos konsientisá otro den amor, ku no ba manda e pitamentu iritante einan. Tolerá otro. Tin bia hende su da auto daña por ta e hende einan a bira malu den auto. Te ora e hende ke bira wak djis un borchi di laga nos bisa di Nos no ta hende no. Di kaya pa wak si e ta korekto. Bo no ta haña te ora ni un chèns Sí, pasobra nan ta kuminsá pita òf nan ta saka man. Sí, Laga nos. mi ta bisa mene señora Cristina bisa e amor. Bo sa e amor no solamente na kas pa bo mama, pa bo ruman, pa bo kasá, pa bo yunan, pero amor netamente pa otronan den outo. Ya, pa otro chauffeurnan. Sí. Nos, einan tambe, no, amor no mester keda limitá solamente na esunnan ku bo ta stima na kas. Esei tur hende por. E, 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 e kriminal tambe ta stima su kasá, su yunan, etcetera. Stima Pero hende. e arte ta pa nos stima tur hende. Pa nos duna amor na otronan i bo ta mira ku bo ta risibí amor bo tambe. Claro. E lo bai hasi un gran diferensha. E ta hasi un diferensia, e Sigur, amor sigur. pa otronan. Señora Riclen, masha masha danki pa e aporte balioso ku bo a duna un bia mas ya na nos komunidat. Nos tin sigur ku e e konsientisashon, e palabranan di amor a yega na nos komunidat. Nos tin sigur ku hopi hende, nos oyentenan sigur sigur lo bai aplik'é, apliká amor den tráfiko pa nos próhimo, pa asina nos por tin un tráfiko mas sigur, mas dushi. Sí? I nos lo primintí tambe nos ku ta na radio Pa manera Riglene a bisa ora un programa ta kuminsá òf kaba òf durante, trese un palabra di konsientisashon, ya, òf un palabra pa keda kòrda e hendenan. Mi ta di un mi ta gusta ta bisa, Kon e ta bisa otra vez? Don't be loco loco, drive poco poco. Mira, asina e. Sí, don't be loco loco, drive poco poco. Nos por bin hasta ku un kampaña of un esun ku por bin ke mihó logo. Sí. Sí, awel sí. Masha masha danki un bes mas. Sí, nos ta yama señora Riglen Cristina pa su aporte tan valioso awe meinta na nos oyentenan y na e automobilistanan en particular y nos pueblo di Kòrsou en general pa nos bi don't be loco loco but drive Poko poko. Ok, e ta dushi. Mi masha masha danki kerido oyentenan pa boso sintonia pa permiti nos un espasito den bosnan corazoncito. Ok, asina ki nos yega na fin. Tambe hopi danki Sí. pa bo tempo balioso ku bo a bin kompartí ku nos. Dios bendishoná bos i pa bo sigui ku e bon trabou. Nos ta Sí, apresiá. nos ta ei pa bo. Danki. Bon, masha masha danki. I asina ki nos yega na fin di bo programa tan gustá. Un bes mas, Nos ke sa homenahe, sí, na nos baluartenan. Masha masha danki pa e sintonia. Nos ta invita bo pa keda den sintonia di bo radio edukativo i awor mesora pa e programa di mas gusta den e mundu di medisina natural, Médiko Misionero, ku datosnan masha interesante i tambe ku testimonionan nobo nobo, fresku fresku, importante awe meinta ku lo sakudí si den e mundu di medisina. Revelashonnan nobo nobo. Skucha nos, Médiko Misionero! Maske bida bira duro, maske tempu a bira skur, maske pueblo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda, i e nubia a disparsé. Maske a dokter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. Maske bo fuente di entrada seca y bo debe a crece mas y bo carga ora bira pisa, no perde. Y kerido oyentenan Dios bendiciona bosnan cada uno awe meinta riba e dushi meinta aki y esaki ta bo sirbidor Angel Barsi cu e programa si Medico Misionero. Medico Misionero un programa cu a bini ta gana curason di henter nos comunidad como un programa cu ta sali na bienestar si cu tin amor si pa e pueblo di Kòrsou, pa e salud di kada un hende den e e poblashon aki, den e pais aki, i kada hende por tin sigur ku ora ku nan aserká médiko mishonero nan ta haña atenshon, si 100% nan ta haña amor, nan ta haña dedikashon i mas ku tur kos bo ta haña medisina, si, natural Pa bo sanashon bo tin sigur ku bo ta wòrdu yudá i ku bo ta risibí bo sanashon, bo ta risibí bo salú bèk. Tin speransa, serka médiko mishonero. Esaki ta debí ku e ministerio aki ta un ministerio di Dios, di Señor Jesucristo, i tur hende sa ku médiko mishonero ta ku Dios i ku nos ta hasi orashon riba e remedinan i ku nos ta hasi orashon pa henter pueblo di Kòrsou i muy Partikularmente nos ta hasi orashon pa nos pashèntnan, pa e nos klientenan ku aserká nos, sí, nos tin, nos ta hasi orashon pa nan. P'esei awe meinta, keridonan, nos tin datosnan sumamente importante pa bosnan awe meinta durante e programa aki, Médiko Misionero. I awe meinta nos kere gradisí Dios, semper bai nos ta gradisí Dios pasobra e remedinan natural ta di Dios. Pasobra E remedinan ta bini di matanan, di yerbanan, di blachinan, raisnan di mata. Anto manera nos sa ta nan tin e vitaminanan ku nos kurpa tin mester. Nos sa ku tur lokual ku nos ta kome ku ta bon pa nos salú ta bini di Dios. Wak, e patia ku bo ta kome, nos ta kome apel, nos ta kome papaya, nos ta kome batata. Nos ta kome batata dushi, batata ardapel, nos ta kome aros, tur esakinan ta bin di mata. Nos ta kome pan, esei ta bin di meishi. Tur ta kosnan plantá di Dios, ta Dios a traha nan tur. Bo ta come patia, bo ta come milon, bo ta come batata, bo ta come warmus, bo ta come spinazie, bo ta come wortel, bo ta come komkomber, bo ta come drijfie, bo ta come apelsina, bo ta come mispel, bo ta come gayaba, bo ta come tur e kosnan e frutanan ei, melocoton, bo ta come tur e kosnan dushi einanan, ya, ta bini di Dios. Ya, e papaya, e mango delicioso, e e e shimaruku, e druifi, ya, tur esakinan, e awi koko, e koko lepla, ya, tur ku mi a menshoná einan ta di Dios. Anto tur ta bon pa nos kurpa. Anto ta p'esei nos ta gradisí Dios pasobra Dios fi prinsipio di mundu a hinka Adam ku Eva den e hòfi, ya. Anto esei ta nos alimento, anto Dios di esaki ta bon pa bosnan. Anto pasobra nan ta bon pa nos kurpa, nan ta kura nos tambe, nan ta remedinan pa nos. Yawe meinta, kerido rumannan, nos tin di bisa ku nos tin remedinan sumamente, ya, bon. Nos remedinan tur hende ta gusta nan, pasobra nan ta yuda masha hopi hende mes. I awe meinta nos kere papia tokante di nos wowonan. Tur hende ta konosí pa tur hende ku na Kòrsou aktualmente tin un skarsidat di spesialistanan di wowo i nos pueblo ta sufriendo. Hopi hende ku miedu, hopi hende ku trauma pa motibu di nan wowo, nan tin problema ku wowo. Anto no tin dokter pa nan por bai. No tin sufisiente dokter. Ya, tin hende ku haña afspraak, nan ta haña un sita te otro aña aprel. Bo por magina bo te otro aña aprel bo tin ku wara mas ku seis luna pa bo por haña un afspraak pa bo dokter di bo wowo ta bai atras, bo tin katarata, bo tin preshon den wowo, ya, bo tin glaukoma, wowo ta wazig, wowo ta kima, wowo ta bai atras, anto bo no por haña dòkter mira tampoko, bo tin un afsprak te otro aña i tin hendenan ka bira siegu kaba, kerido rumannan, tin hendenan ka bira siegu pa es motibu ei. P'esei médiko misionero a sòru pa tin e mihó remedinan natural pa bo wowo. Sí, wowonan ku tin katarata, hendenan ku tin katarata, hendenan ku tin karni den wowo, preshon, sí, den wowo, hendenan tambe ku tin glaukoma. Bo por bin serka nos libramente. I awe mente, kerido rumannan, nos tin un vitamina spesialmente pa wowo. E ta di wòrtel ku Ku aloe, si, tremendamente bon. Ku ehember, tremendamente bon. Un remedi di wortel ku aloe, tremendamente bon pa bo wowonan. I awe nos ta duna bo, kerido hermano, un persona ku ya a pèrdè su bistanan, e no por wak mas. Su wowonan a bai atras, bai atras, bai atras. Ya era bisi bisa nos era bai diferente kaminda ku su wowo sin por haña e solucion, sin por haña e satisfaccion te ku el a pèrdè su bistanan. Awe beinta mi tin ku bisa bo, skucha e testimonio aki di e persona aki nan usando e remedi ku nos a menshoná aki, un remedi natural di Peru. Di unda? Di Peru. Leu aya, kerido rumannan. Sí, nos a e buska e remedi ki nan, pasobra e remedi ki ta yudando tur hende. Tende e testimonio aki pa bo mes awe meinta. Skucha. Bon dia, bon dia na tur nos oyentenan excelente. Aki nan nos tin un pashent di wowo, un meneer ku problemanan di wowo. Ta sufri hopi tempu ku su wowonan, e no por mira mas, wowo bai atras, ya. Anto ora ku el a usa e remedi aki di ya mediko misionero, nos a tende su vershon kon a bai kuné ku e remedi aki nan. A bai bon, mi wowo a klara kla kla. Mi yama Dios danki, mi yama Santo Barsi tambe danki ku a bin ku un remedi pa mi ku den dos dia mi wowo tabata. Kla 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 mi ta resa Bijbel sin bril sin nada te hasta hoy mi wowo a keda perfectamente bon no tin catarata no tin no tin glaucoma no tin nada bon bon mi wowo a keda no tin nada mas pa papia despues hopi tempo cu mi tin e problema ey mi danki. Batende, bibe tata, querido rumannan. E persona que a perde su bistanan, querido rumannan. Era bai pa riba, bai pa bou, busca su salud, busca su bistanan sin poñe bistanan keda bai atras, bai atras te que no por mira mas. Era yama nos, nos a trece e remedi ki p'e. En era bisa bo, den dos dia, era haña su bistanan bek. Ku e ta lesa Bijbel, lesa Koran sin bril. Médiko misionero. Bel nos awe mes, kerido rumannan. Na 5 26 52 32 i nos ta tresele pa bo te na kas. I nos ta ripití. Nos ta ripití e testimonio, ta hopi importante, skuch'el atrobe. Bon dia, bon dia na tur nos oyentenan excelente. Aki nan nos tin un pashent di wowo, un meneer ku problemanan di wowo ta sufri hopi tempu ku su wowonan, e no por mira mas, wowo bai atras, ya. Anto ora ku el a usa e remedi aki di ya medico misionero, nos a tende su vershon kon a bai kuné ku e remedi aki nan. A bai bon, wowo a klara kla kla. Mi yama Dios danki, mi yama Santo Barsi tambe danki ku a bin ku un remedi pa mi ku den dos dia mi wowo tabata kla kla kasi mi ta resa Bijbel sin bril sin nada te hasta hoy mi wowo a keda perfectamente bon. No tin catarata, no tin no tin no tin glaucoma, no tin nada. Bon bon mi wowo a keda. No tin nada mas pa papia. Despues hopi tempo cu mi tin e problema ey. Mi yama danki. Si. E bibe ta, ruman. Esaki ta médiko misionero trahando ku bendishon di Dios. Yahweh meinta, kerido rumannan, nos tin mas testimonio pa bo tambe. Nos tin testimonio, sí. Yahweh meinta, kerido rumannan, skucha bon. Kòrsou pasando den momentonan sumamente difísil. E momento di mas difísil den henter su historia. Ayera tres hende a muri, sí, ku pa motibu di Covid Delta, kerido rumannan. Anto dòkter Gerstenbluth a bisa ku e bakuna, sí, e no ta kubri bo kompletamente. E bakuna ta bon, pero e no ta kubri bo Completamente, e ta cubri bo solamente 80%, esey ta nifica bo tambe, si anke bo a bacuna, bo tambe por haya e covid, sia, bo tambe por bira malo y tin hende cu a haya covid, ya, nan a bacuna pero nan a muri tog, si, debi cu nan Sistema inmunológiko ta abou debí ku nan defensanan ta bou, kerido rumannan. P'esei, awe meinta, kerido rumannan, nos tin e testimonio, sí, nos tin e vitamina ku tin mas tantu vitamina C na mundu, e vitamina e kamu kamu, e vitamina di shimaruku, esun ku tin mas tantu vitamina C na mundu ta konosí. ku shimaruku ta e fruta ku tin mas tantu vitamina C na mundu, anto vitamina C natural. Anto e kamu kamu, lokual ta siele asina importante ta esaki ku no solamente e tin mas tantu vitamina C ku tur otro vitamina na mundu, ku tur otro fruta na mundu, pero e kamu kamu. Den dje e tin tambe otro vitaminanan, e tin heru den dje, e tin potassium, potasio den dje, e tin fosforo den dje. Esakinan tur ta vitaminanan ku huntu ku e shimaruku aki, huntu ku e vitamina C, ta hasi bo wesunan duru, ta lanta bo defensa haltu haltu, moda ku e ta komplementá e bakuna. E ora ei si bo ta 100% ya protehá kontra di e e virus di Delta. Awor laga mi bisa bo, nos tin testimonio si di hendenan ku ta kura, ku a kura inmediatamente, rápidamente di e Delta ora ku nan a usa e vitamina Camu Camu. Camu Camu ta di Peru, shimaruku peruano, kerido rumannan. P'esei nos ta bai pasa e testimonio. Awor, e Camu Camu aki ta bon pa mucha, e ta bon pa hende grandi, e ta bon pa adulto i tambe e ta bon pa hendenan di edat avansá. E ta bon, e ta un vitamina chic. E ta bon, tur hende mester tene den nan kas. E ta bon kontra di verkoud, bon kontra di asma, bon kontra di grip i e ta bon kontra di virusnan i spesialmente e virus RNA di Delta Covid. Sí, e ta kombatí e virus RNA di Covid. I tambe, kerido rumannan, e kamu kamu akidanan, sí, ta masha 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 bon mes pasobra e ta proteha unda net na bo pulmonnan kaminda ku e virus di delta ta ataka bo. E kamu kamu ta netamente bon pa bo pulmonnan i tambe e ta netamente bon pa bo sistema di hala rosea, bo sistema respiratorio. E ta proteha bo enanan na bo sistema di hala rosea respiratorio. Tambe e ta tremendamente bon pa bo garganta. Net kaminda ku e covid delta ta ataka, na bo pulmonnan e ta ataka bo. Anto net enanan e kamu kamu ta proteha bo, kerido rumannan. Anto Esaki ta e vitamina ku nos mester, tantu hendenan ku a bakuná komo hendenan ku no a bakuná ainda, hendenan ku no por bakuná, ya, esaki ta e vitamina ku bo tin mester, si, pa lanta bo defensa mas haltu ku tur otro vitamina na mundu. Ki mi di? E kamu kamu. ta lanta bo defensa mas haltu ku tur otro vitamina na mundu, kerido rumannan, pasobra simplemente e tin e kantidat mas haltu di vitamina C na mundu. Tambe e ta limpia bo sanger limpi limpi, kerido rumannan. Lanta bo defensa, lanta bo sistema imunológiko. Anto e ra salba bida di hende tambe. E kamu kamu a kura, sí, Era cura diferente hende caba. Nos tin un testimonio, querido rumannan, di un meneer cu e camu camu a curele. Scucha e testimonio awe meinta, querido ruman, sumamente importante. Sí, scuchele. Kerido oyentenan, awor ki nos ta bai pasa un testimonio di un meneer kende a haña covid, anto el a usa e kamu kamu, anto e kamu kamu a kur'é rápidamente. Bon bon tardi meneer. Bon tardi, Lero. Bon tardi. Meneer tabata tin covid, anto meneer a usa kamu kamu. Kon era bai ku meneer? Loke mi por bisa ku e kamu kamu a boost mi sistema imunológiko hopi bon ku e covid ku mi tabata tin No a dura largu, ni ku mi ta tin ku pasa den hopi doló manera mi ta komprendé hopi hende pasa, pero e kamu kamu ei ta fortalesé bo bon pa bo pasa dor di dje sali kaba sano i salvo. Awor aki mi ta hopi bon, mi ta sinti hopi bon, mi por mi ta bisa ku e kamu kamu ei ta yuda sigur. Ok, masha masha danki meneer. Dios bendiciona bo ricamente. I batende. E ta bibo e ta. Testimonio bibo di un pashent ku a kura di Covid usando e remedi Kamu Kamu, e vitamina Kamu Kamu, e vitamina di Shimaruku, kerido ruman. Bo ta komprendé ku ta kon importante ku tur hende mester tin e vitamina aki den bo kas, si pa protehá bo mes, protehá bo yunan, protehá bo mama, protehá bo tata, protehá bo wela, si. Ku e kamu kamu den e pandemia aki nos ta bon sigurá. Bel nos na sinku 26, 52, 32 i nos ta tresele pa bo te na kas. Bel! Sí, despues di dies or yama nos mesora despues di e programa aki nanan pa bo risibí bo kamu kamu i pa bo sinti bo bon protehá pa bo ta 100% kompletu kontra di e Delta, temibel Delta ku ya a mata 153 hende. 153 hende, ayera tres hende a muri, anto nos ke nos no ke pa yu hende mas muri usando kamu kamu. Anto e ta sabroso, e ta delisioso tambe. Bel nos awe mes na sinku 26, 52, 32 i risibí bo kamu kamu te na bo kas. No perde speransa, prome ku Dios. I tambe, kerido rumannan, nos tin e testimonio tambe di naturalmente Shirley, Shirley La Cruz, sí, e testimonio ku ta hasiendo ketu bai, ya, hasiendo estrago, médiko misionero bini tresiendo, presentando e testimonionan bibu, sí. Bon dia, felis siman. Ami ta un pashènt di Bethesda, anto mi ta sufri hopi dia doló di brasa. Mi dos brasanan den hopi doló mes, hopi doló mi ta sufri di dje. Dòkternan a bisa mi ku ta spir. Kero mi puntra dòkter, nan ta bisa mi ta spir, ta spir. Nan a disidí di pasa mi un angua den e man pasobra ketu bai spir. Ma laga nan pasa mi e angua, nan a pasa mi e angua. Pero e man no ta hasi dolo kowon, ek un dolo hopi duru, hopi duru. Ketu bai. Ama keda riba nan pa bisa nan manda mi pa saka portret. Nan no kier a manda, ma keda riba nan. Ora di mes nan a manda mi pa saka e potret di e brasa. Ora mi a bai saka e potret, loke no tabata nada di spir, e tabata slijtage. M'a bel un amiga di mi, m'a bis'el asina ki ku mi tin hopi doló, awor mi no por hisa e brasa. E di, Shirley, bo sa Mi ta bai na base, mi ta wak un remedi pa bo. E mesun dia, base a bin mesora ke remedi. Base a duna mi remedi, mesora m'a bebe dos, kamente botaya di dos kolo. M'a bebe dos. Despues di un par di ora, E no wara te atardi en mi no a sinti nada mas di dolo. Gewoon e dolo a pasa complet. Bo sa ki ta complet? Complet. Ami nunca a mira un remedi tra cheli ei. Ke mi den tantu ke mi angua, kapol ku tur e kosnan ei, m'a bebe dos de seis so. De ora m'a disidí e siguiente dia, pasobra mi no haña dòkter e mesun dia. Mi di dòkter, wak aki, m'a hisa mi man p'e dòkter. Mi di dòkter, wak, e dòkter a bisa mi ku ora m'a hisa mi man i m'a mustr'é ku e doló a bai pasobra mi no por a kòrda, mi no por a hisa e man. Anto m'a bis'é te remedi natural na aki. M'a bebe, e di, Señora La Cruz, mi nos ta kita tur e sobrá remedinan di doló, anto bo sigui k'eseinan numa. Mi ta yama danki na e señora paso e a manda mi anto mi no tabata tin niun sèn pa mi mes a kumpra e remedi. E mes a manda basi ku e remedi anto e mes a paga. P'esei mi ta gradisí el e masha masha hopi mes anto mi ta gradisí basi tambe pa e remedinan ku e tin. Felis meinta pa tur ku ta skucha. Felismente pa bo tambe ruman Shirley. Esei ta ruman Shirley di Bethesda. Es un dama asina gusta na Bethesda, un dama intachabel, integro, ba tende su testimonio. E miyo remedinan si natural pa Dolónan di wesu, doló di rudia, doló di lomba, Médiko misionero ta spesialista den kita dolónan di wesu i dolónan di lomba, doló di rudia, kerido rumannan, i tambe pa yena lebe-lebe di wesu, sí, wesu gastá slijtage. Asina ki nos yega na fin di e programa, sí, Médiko Misionero, deseando bo un felis, felis meinta, i nos ta invitá bo Pa keda den sintonia di Radio Delta ku e programa siguiente di nos amiga i kolega señora Marjorie Noor. Marjorie Noor mihó konosí komo Mai di Mangustá. Awe meinta ku otro un pechi bunita, sí, di Mai di Radio Delta ku músikanan bon skohí, nostálgika, romántiko, dushi muzik, un tremendo repertorio manera Mai Sopor. Skuch'é, e ta bon, e ta dushi, esta bon! Skucha Mai awe meinta, pasa un felis dia ku Mai, sí, Marjorie Noor ku tremendo Programashon awe meinta dushi manera e sopor. Pasa un felis dia y chao chao!